Así suena la nueva versión de Remember Me. Remember Me es una canción de Duki y Kea que se ha filtrado hace aproximadamente 2 años, pero que se estrenará este 13 de julio con una nueva versión, bajo la producción de Bizarrap, quien a través de redes sociales ha compartido un pequeño adelanto de lo que será su nueva producción, sonando de la siguiente manera. También Kea a través de redes compartió el siguiente fragmento. También Bizarrap comentó a través de Twitter lo siguiente sobre la canción: basta de filtrar parte, falta que filtre cuando cambié toda la canción de trap a electrónica. Remember Me es una de las canciones más esperadas por parte de los fanáticos de Duki, por lo que se espera que sea un gran éxito.